Oh my god, Mal, really, serious one. Ti'n deud dy fi? Dwi'n siarad y gorau ni gyd fyma. Hei pawb, di pawb yn iawn? Ffantastig, diolch. Da iawn. Mae nhw yma, felly, cyn mi adael nhw ymuno, di pawb wedi cyrraedd? Ie, dwi'n meddwl, dyn ni gyd yma, welai. O, pwy ddod i fynd i'r exam? O, wel, collad mawr ymlaen â ni. Reit, champion. Croeso Bangor ag Aber. Ond yw'n ymarfer rhyngol o hwn? Ie, beth sy'n ymlaen? Mae'ch ffrindiau chi gyd yma heddiw gan ei bod nhw wedi galw am intervention. O be dwi'n dall, mae yna lot o gystadleuaeth rhwngthych chi. Gystadleuaeth? Dydy curo Aber bob blwyddyn yn ddim o gystadleuaeth. Oh, fuck off, bunch o try-hard. Mae pawb wedi gwneud andros o ymdrech i fod yma heddiw gan ei fod yn poeni amdana chi. Felly, be amdani pawb cymryd i turn a deud beth sgan nhw i ddeud. Abertawe, hoffwch chi fynd gyntaf? Ie, cool. Abertawe dwi, a dwi'n fatha... Probably di yn gwneud, really... Helo? Mae pawb yn Helo? cyfeirid ffordd mae hyn i digwydd a... Helo? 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 Sori, ddwn ni nôl at chi'n clwn Abertawe. Cardiff Met? Ia, Cardiff Met dwi, ag... Ia, dwi jyst yn licio pan dych chi'n ffrio. Dwi jyst yn dall pam felly pam jyst bod yn met. Peidiwch â phoeni mi Gymraeg dros o fan hyn. Cardiff University dwi, Russell Group. A beth mae'n cyfaill chi'n trio ddweud ydy, mae'n bryder enfawr pan ydych chi'n ffrio. Pam na allan ni gyd fod yn garedigion? Reit, ia, da iawn. Pwy sy'n nesa? O, helo, ydych chi'n gallu clywed fan? Helo? Helo? Na, dal ddim yn glir iawn. Mi a i nesa. Dwi am fynegu fy nheimladau heddiw gyda darlleniad dramatig o'ch... Waw, oce, rude. Mae'n really disruptio focus fi pan dwi'n trio paratoi fynd ar stage yn rhyngol pan ydych chi'n dechrau lluchio a gweiddi pethau ar eich gilydd. Mae'n just disrespectful. Be da chi'ch da'n meddwl o'r hyn sydd wedi cael ei ddweud heddiw felly? Wel, doeddwn ni roed eisiau'ch brifo chi. Na, mae'n bechod bod chi gyd yn teimlo fel yma. Be felly, da chi'n meddwl sy'n bosib i newid? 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 Dyn ni'n mam newid. Pam hynny? Wel, erfod gennym ni'n gwahaniaethau, tol bant diwedd y dydd. Ie, just cos dyn nhw'n gallu cymryd joc. Ie, ddim ni dyr efo problema. Ie, sbiwch yna chi'ch hunan. Os am angen bod yna nifer fel efo Cardiff Met, Drian, dim ond am ei BTEC swn eithaf gymryd. Oh, fuck off, snob! Guys, please, dych chi'n dod â bad vibes fan i ora fi. Oh my god, Mal, really, serious one. Ti'n deud for coffee dda fi? Dwi'n siarad y gorau ni gyd fyma. Serious. Mae'n amlwg fod yna fwy o waith angen i'w wneud yma nag oeddwn ni'n ei ddisgwyl. Helo, dim ond i fi sortio fa. Lle oedden ni? Helo?